Ju ju, Chakma World This Week-ot aro ekbar welcome. Mui Madhumita Chakma, bego akkoi headlines. Tripurar Chakma Rajyo Porisodor sikke habideng Anuruddha Chakma ugure 25 lakh tenga mari hana bepare Tripura sorkaror enquiry shuru. Mizoramot aro 1500 Myanmar refugees soron loyondi. Supreme Court-or Scheduled Caste aro Scheduled Tribes-or sub-classification-o ugure landmark judgment. Mizoramot judgment-ano ugure hi impact oi pare? Arunachal Pradesh-or 132 kV transmission project-o case-anot National Human Rights Commission-e Changlang Jila Deputy Commissioner-ore reminder issue gurinei action taken report makke. Affected Chakma Hajong poribarunore compensation dena bepare. Indo-Bangladeshor border fencing issues lonei Mizoramor ikko delegation, jiyot Rajya Sabha MP K Vanlalvena aro CADC-r CEM Rasik Mohan Chakma elak. Union Home Ministry-t Department of Border Management-or Secretary Dr. Rajendra Kumar loi Dillit dega gocchon. Ke detail report. Tripura Chakma Samajik Rajyo Parisodor neta ar sikke habideng Education Secretary Anuruddha Chakma 25 lakh 24 hajar tenga mari hana bepare Tripura government-e tin jone enquiry committee gato 11 tarik March 2024-ot gaton gocche. Kanchanpur elakat Dasda Rural Development Block-or Technical Assistant elode somoyot Anuruddha Chakma 25 lakh 24 hajar tenga mari heye. Enquiry gan Kanchanpur Sub-Divisional Officer Mr. Pradip Krishna Raj, IAS, Dasda Block-or BDO A Darlong ar Kanchanpur Area Executive Engineer Somarendra Bhowmik-e gotton. 25 lakh 24 hajar MGNREGA tenga, hub gorib dukke manjo tenga pagara guri mari hene Anuruddha Chakma manjore pagara boiddo dage. Sen do potrika onusai ajole Anuruddha Chakma pagaragiri gocchede. Mizoramot refugee ejana bondo no or. Ei saptabot prai 1500 refugees Myanmarottun Mizoramot de ecchon. Official statement-o ijebe Mizoramot total Myanmaro refugees 35,000 ugure oyon. Nuo ecchonde refugee gun Mizoramor paccho district-ot agon. Bejbag refugees Champhai district-ot soron loyon, 1293 jon. 1800 jon refugees Lawngtlai district-ot, 77 jon Saiha district-ot, 14 jon Serchhip district-ot, aro ekjon refugee Aizawl district-ot. Champhai district-ot ikkunu total 15,505 Myanmar refugees oyon. Tara techan refugee camp-ot agon. Nuo refugee uno de ejana karon olode Chin Revolutionary Force aro Myanmar military moddhe intense juddo. Chin state-or Hakha aro Thantlang township-ot. Mizoram based gabucche joda aro NGO une Myanmar-o refugees unore warn gocchon tara hamakkai guri local custom respect gottak aro local rule ba regulation maninei solidak. Business no goridak aro drug trafficking-ot involve no odak. 1 tarik August-ot Supreme Court-or seven judge constitution bench-e ekkan landmark judgment pass gocche. Judgment-anot Supreme Court-e hoyede Scheduled Caste aro Scheduled Tribes unore state sorkare sub-classify gori paribo. SC aro ST moddhe marginalized or backward manuchunore saguri aro sikkete reservation dibatte. Satjon judge-ottun sejjon judge iyeno suggest gocchon creamy layer principle-an SC aro ST unotte lagu guribatte, jade SC aro ST moddhe jigun developed tarare reservation no dibatte. Supreme Court tar 2004-ot ekkan judgment E.V. Chinnaiah versus State of Andhra Pradesh siyen overrule gocche, jiyenot SC aro ST moddhe state sorkare sub-classify guri no paribak hoye. Latest judgment-anot satjon judge-ottun ekjon judge-e Justice Bela Trivedi dissenting judgment de. Latest judgment-anot Supreme Court-e hoyede sub-classification principle of equality violate no gore. Hintu Supreme Court-e hoyede state-e sub-classify nijo mone monjoka guri no paribak. Quantifiable aro demonstrable data dinei justify gora poribo. Supreme Court-or judgment-an SC aro ST moddhe jigun bej backward community agon, tarare uplift guribatte helpful obo. Judgment ejana pore Mizoram Chakmaune benefit pebak nahi, siyen ekkan dangor question. Mizoram sorkare already Chakmaunore discriminate gore. Aro State Technical Entrance Examination rules ani nei. Chakma satrounore second category-t boreye seat home dibatte. Arunachal Pradeshor 132 KV line case-anot National Human Rights Commission-e Changlang Jila Deputy Commissioner-ore 108 affected Chakma poribarore compensation dena bepare reminder issue gocche. Action taken report 4 sapta moddhe submit guribatte. NHRC tar last order-anot Changlangor Deputy Commissioner-ore hoyede 132 KV line project-o implement gotte 108 Chakma poribar jigune affected oyon, tarar hodok nuksan oye. Sinit hodok compensation di poribo existing law ijebe. Sini determine guribatte hoye. Aro action taken report submit guribatte 3 majo bidire. Hintu Changlangor DC-e reply no de. Ei complaint-an NHRC-t Chakma Development Foundation of India victim-uno behalf-e file gocche. 132 KV transmission project-o construction gotte siyet 108 Chakma aro Hajong poribar affected oyon. Hintu affected family unore hono compensation de no oi. Indo-Bangladeshor border fencing nana issues ninei Mizoramottun ikko delegation, jiyot Rajya Sabha MP K Vanlalvena aro CADC CEM Rasik Mohan Chakma elak. Union Home Ministry Department of Border Management-or Secretary Dr. Rajendra Kumar loi Delhi-t dega gocchon. Meeting-anot Rajya Sabha MP K Vanlalvena aro Chakma Autonomous District Council-or Chief Executive Member Rasik Mohan Chakma, Dr. Rajendra Kumar-ore Indo-Bangladesh-o border jurito balokkani pressing issues, including road constructions aro border area manuchunotte special development project ugure discussion oye. Mizoramot border fencing banenei bohut poribar affected oyon. Bohut manjo ghor puro guri ba partially fencing-o bare pocchegoi. Ghoro loge bohut manjor jaga bagano fencing-o bare pocche, jiyotte tara hosto padon. Discussion-o moddhe security concerns aro cross border byaparo ugureyo chorcha oye. Dr. Rajendra Kumar delegation-e je issues-ani raise gocche, seni dole sunye aro acknowledge gocche, issues-ani address guribar dorkar age hoye. Dr. Kumare assurance de Union Home Ministry-e border development projects aro bagi issues-ani review gurinei address guribatte. MP K Vanlalvena, CEM Rasik Mohan Chakma loge team-ot CADC-r Executive Member Lokkon Chakma aro CEM-or Advisor Molin Chakma elak. Ecche Chakma World This Week episode-to iyot thum gorim. Bekkunore juju aro patturu turu. Sejot aro ekkan hojoli, ama Chakma Reporter channel-o judi gom pele, like, share aro subscribe guri do. Aro notification bell-o on guribar hojoli thelo. Aja gorong tumi ama Chakma Reporter channel-o gom por. Amaro toma comments-ani purinei gom lage. Hone hon jagattun sor, comment section-anot liginei jane pariba.